Hello מאטעס. Hello ר' Welcome. לאמיר גלייך אריינטאנצן. וועלכע פרשה גייט די וואך? לאמיר גלייך אריינטאנצן. פרשת וארא. יעצט לערנען מיר די סדרות וואס איז פארגעגאנגען אין מצרים. ויקם מלך חדש שטייט פאריגע וואך איז אויפגעשטאנען א נייע קעניג וואס האט געמאכט שלעכטע גזירות. און די אידן האבן אנגעפאנגען שווער און ביטער צו ארבעטן. און דער אייבערשטער האט זיך באוויזן צו משה רבינו, האט זיי געזאגט, האט אים געזאגט, דו דארפסט גיין אויסלייזן די אידן, גיי צו די אידן און זאג זיי אז איך בין דער באשעפער, אבער זיי זאלן דיך נישט גלייבן, ווייל די אידן אין מצרים זענען געווען אזוי צופראסקעט ווי מען רופט עס, זענען געווען אזוי אריינגעטון אין די שווערע ארבעט אז מען קען נישט זאגן ס'איז דא א באשעפער אויף דער וועלט וואס גייט דיך ארויסנעמען פון דא. לא שמעו אל משה שטייט, זיי האבן נישט אויסגעהערט משה מקוצר רוח, געאטעמט שווער, מעבודה קשה, ווען מען ארבעט ביטער שווער, די אטעם אויך שנעל און שווער, און די מצריים זענען געשטאנען מיט שטעקענעס און זיך געיאגט, און דא קומט משה רבינו, ער זאגט, ס'איז דא א באשעפער, don't worry, און גייען ארויסגיין פון דא, נישט געקענט אויסהערן. איז למעשה דער אייבערשטער האט געוואלט טון דא א זאך ארויסנעמען די אידן פון מצרים, עס איז נישט נאר געווען ארויסנעמען די אידן פון מצרים, וואס איז געשען דא איז אז עס איז באשאפן געווארן, עס איז געבוירן געווארן די פאלק ישראל, עס איז געווארן אידן, זיי זענען ארויס פון מצרים, דער אייבערשטער האט אונז געגעבן די תורה. האט ער איבערגעדרייט די גאנצע וועלט און אנגעפאנגען צו טון מורא'דיגע וואונדערליכע מופתים, וואס דאס זענען די באקאנטע צען מכות וואס דער אייבערשטער האט געטון, וואס יעדע פון די מכות האט געוויזן אז ס'איז דא א באשעפער אויף דער וועלט, ס'איז נישט דא קיין טבע, נישט דא קיין זאך וואס פירט זיך אליינס, דער אייבערשטער מאכט אלעס און דער אייבערשטער קען טוישן אלעס. און ביז מ'איז ארויסגעגאנגען פון מצרים, אזוי ווי אונז רעדן מיר אלעמאל, איז נישט זאכן וואס אונז ס'איז געווען, מ'דארף לערנען די זאכן אז אז ס'איז געווען פאר א מאדעל, א פועל דמיוני הייסט עס אין די ספרים, פאר אונז. און מעשה אבות, די מעשה איז געשען צו די אבות, ס'איז סימן לבנים, ס'איז א סימן פאר די קינדער. אז אונז זעמער אויך אין גלות, זעמער אויך צופראסקעט, אונז דראפען מיר זיך אויך אויף גראדע ווענט צו וויסן אז ס'דא א באשעפער אויף די וועלט, און דער אייבערשטער גייט אונז פון דא ארויסנעמען, מען טאר זיך נישט מייאש זיין און מען טאר נישט אויפגעבן, מען טאר נישט טראכטן אז דאס איז עס, נישט נאר אז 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 וואס אונז לערנען פון יציאת מצרים גייט געשען, ס'גייט געשען סאך סאך מער, כימי צאתנו מארץ מצרים, אראנו נפלאות, אזוי ווי די טעג וואס איז ארויף פון מצרים, דער אייבערשטער האט געמאכט וואונדערליכע זאכן, גייט ווען ס'גייט זיין די גאולה שלימה וואס אונז ווארט מיר יעדן טאג, גייט אויך דער אייבערשטער איבערדרייען די וועלט, און דאס וואס איז געשען אין מצרים גייט זיין א קלייניקייט ווי וואס איז געשען. און מען דארף עס וויסן סיי אויף א וואס הייסט א גאולה כלליות אז אז די גאנץ אלע אידן גייען אויסגעלייזט ווערן, און סיי אז ס'איז דא א personal יציאת מצרים, ס'הייסט א גאולה פרטיות, א פרטיות פאר יעדע מענטש איז אין מצרים, מצרים מיינט א ענגשאפט, מיצר, און יעדע מענטש גייט אויסגעלייזט ווערן פון זיין פון זיין גלות, פון זיין מצרים. פון זיין personal זאך. יא, פון זיין personal זאך, ווי שווער ס'איז, ווי ביטער ס'איז, טאר מען נישט אויפגעבן, מ'זאל וויסן אז ס'קומט א גרויסע ליכטיגקייט, ס'קומט א גרויסע, אז מ'גייט, מ'גייט צוריקקוקן און טראכטן אז ס'איז גארנישט געווען די אלע זאכן וואס וואס אונז זעמער דורך איז גארנישט קעגן די וואס קומט און די וואס גייט זיין, און מ'קוקט אויף די גאולה. קוקט מען אויף די action וואס גייט זיין, יא? ווער גייט זיין משיח? ווער גייט זיין משיח? גייט קומען אויף א אייזל, און ס'גייט קומען אויף אדלערס, מ'גייט פליען אויף אדלערס, און ס'גייט אראפקומען פון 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 יענע וועלט א בית המקדש, א אויפגעבויטע בית המקדש פון פייער. די אלע זאכן גייט געשען און מ'דארף גלייבן דערין, מ'דארף, מ'קען ווארטן אויף דעם, אבער וואס גייט זיין נאכדעם? וואס גייט זיין נאך די אלע זאכן? נאכדעם גייט זיין א מורא'דיגע התגלות אלוקות, דער אייבערשטער'ס נאמען גייט אויפגעדעקט ווערן, ווי סאך ס'איז יעצט באהאלטן דער אייבערשטער'ס נאמען, מ'דארף עס זוכן, מ'דארף זיך מוטשענען דערויף, גייט דעמאלטס זיין א ליכטיגקייט וואס מ'גייט זען אלעס דעם אייבערשטן, ונגלה כבוד השם וראו כל בשר יחדיו כי שם השם יקרא, ס'גייט אויפגעדעקט ווערן, ס'גייט זיין אפן, מ'גייט מ'גייט זיך נישט דארפן. זוכן, ס'גייט, מ'גייט זען דעם אייבערשטן, און דאס איז די תכלית, און דאס איז די תכלית וואס די גאנצע וועלט איז באשאפן געווארן. רעדנדיג פון די גאולה, ס'איז אביסל א שארפע זאך, אבער איך האב עס געזען די וואך, די הייליגע חפץ חיים, געלעבט בערך 100 יאר צוריק, אין זיין צייט האט געבוזשעוועט אין גאנץ אייראפע א ווינט פון השכלה, האט זיך אויפגעשטעלט גרופעס השכלה און ציונים, זייער גאנצע שטרעבן און מטרה איז געווען אפצופירן דאס אידישע פאלק פונעם וועג, פארגויאישן די אידישע פאלק, מען זאל רעדן דויטש, מען זאל רעדן די גויאישע שפראך, און מען זאל ווי מער זיך פירן אויף די גויאישע מהלך. און זייער slogan איז געווען אז מען זיצט שוין דא טויזענטער יארן און דער אייבערשטער האט פארגעסן פון אונז, אונז גיימיר שוין דא בלייבן, לאמיר זיך אויסמישן מיט די פעלקער. קומט דער חפץ חיים האט ארויסגעגעבן א קונטרס וואס הייסט ציפיתי לישועה, ווי ער איז מחזק אידן און ער שטארקט זיי אז זיי זאלן חס ושלום זיך נישט מייאש זיין פון די גאולה. איי פרעגט ער א מורא'דיגע קשיא, אז ס'איז געווען אזעלכע גרויסע אידן אין אלע צייטן זיי האבן נישט געקענט ברענגען די גאולה, און יעצט ווען אידישקייט ווערט שוואך, אידן פאלן אוועק, און די אלע זאכן געשענט יעצט גייט קומען משיח, זאגט די הייליגע חפץ חיים א מורא'דיגע זאך. ער זאגט אז אז סגייט טאקע געשען פאר משיח וועט קומען אז סגייט זיין אידן גייען טון מצוות און מעשים טובים און מיט דעם מקרב זיין די גאולה, סגייט אבער אויך זיין אידן וואס גייען פאלן און גייען טון עבירות און מיט דעם מקרב זיין די גאולה. ביידע אידן פעלט אויס און ביידע אידן גייט זיין צו ברענגען די גאולה. זאגט דער רבי זאל יעדער איינער יעדער זיך פרעגן וויאזוי וויל איך מקרב זיין די גאולה, וויל איך מקרב זיין די גאולה אז איך זאל מיך אויפוועקן און איך זאל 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 ווערן נאנט צום אייבערשטן, צו וויל איך מקרב זיין די גאולה אויף די אנדערע וועג חס ושלום. און שטייט אונז זעמיר יעצט אריין אין די טעג פון שובבים, שמע זו עירו בוא ושלח יתרו משפטים. צדיקים האבן געזאגט אז שובבים איז נישט קיין בער, שובבים איז א קער. פשט פון די ווערטער איז, מ'קען אנקוקן שובבים, די שרעקעדיגע זאכן פון שובבים, נישט דאס איז עס, ס'איז א קער, תשובה איז איין קער, דרייסט דיך אויס פון דא צו דארט, דאס איז גאנץ שובבים. שובבים האט דער אר"י הקדוש מגלה געווען איז א צייט וואס איז מסוגל, וואס איז די ריכטיגע צייט, עס קומט אראפ א התעוררות פון א מענטש תשובה צו טון. שובבים איז א צייט וואס דער אייבערשטער ווארט אויף א איד, געב דיך איין קער צוריק צו מיר. און ס'איז א צייט וואס איז וואס ס'איז דא א ס'איז דא א לעכטיגקייט פון תשובה, ס'איז דא א התעוררות פון תשובה וואס א מענטש קען זיך צוריק קומען, און דער אייבערשטער העלפן זאל שוין זיין והשיב לב אבות על בנים, וואס ס'גייט זיין ווען משיח וועט קומען גייט דער אייבערשטער אריין בלאזן א רוח פון תשובה, און אלע אידן גייען צוריק קומען, ס'גייט זיין ליכטיג. מאכט עס? Thank you, wow. Thank you. See you on the next one.